loke nos ta yama leyendanan Arubiano. Personanan ku tin historia, ku tin hopi informashon pa nos por siña for di dje i respetá, stima i ta orguyoso di loke ta nos tradishonnan. Awe nos ta kombersá ku señor Romulo Fingal, un persona ku mi ta kere nos mes ta bai puntr'é awor aki, Ken ta Romulo Fingal? Hesus e ta asina ku mi a nase na Vuurtoren na Faro, e kas ku tin na e Vuurtoren ei, na aña diesnuebe trinta i nuebe. Ke mene ora ku mi tin ochenta, mi tin esun ochenta i uno. Anto ta asina loke mi a puntra mi grandinan despues kon mi a nase, ta asina ku mi mama, Ana Maria Verhoeks Fingal, a haya e awa kibra na den e kas na Faro. E ora na purá mi tata mester a kore bin stad ku mi. Anto einan e mi tanta konta mi kuma hende kai den pòchi wc. Pasobra ora hende nase nan ta drumi, hende muhé nan ta pone riba wc anto pa yuda saka yu. Dus ieder geval mi no hoga. Anto i i mi a biba bo por bisa te ku mi dieshete aña a opené na Faro i nos ta bin skol na playa, tata tabatin outo i e tempu tabata masha masha ketu, kasi no no tabatin trùk ta kore, no tabatin bùs ta kore, no tabatin vervoer, nada. Anto mi tata tabatin un Packard bieu ei, un outo ku e preta. Ora ku e starte e ta e ta koi puts katun pone tur rònt dje motor, tira poko alkohòl riba dje, anto e tempu e motor di outo ta habri na banda manera un barbulèt, bo ta habri e ta habri asina habri asina aki, ta keda habri, anto ta heru basha nan ta, e ta djis pega na kandela. Un ratu te ora ku e puts katun kaba i e alkohòl kaba p'e kente motor. Anto ora e kabi kente e ora nan ta hinka un krenk dilanti, dale krenk, dale, asina ku e motor koi hala bo mas i e ta kibr'é pasobra e krenk ta rrrr keda spart. Dus mi a maka hopi kos mei ku ta hopi great i ora su bin playa no tabatin kaminda atòl, e kaminda di di. Di Malmok Hotel no tabata existi mes, no tabatin. Unico caminda cu tabatin ta caminda cu e soldanan tabata train antes, nos ta yama Seri Wijs, caminda ora cu e golf club ta, nos ta yama Seri Wijs, esai ta un salida, nan ta yama e salida cerca. Einan tin otro problema tambe, ora awaceru yobe, mi papa, mi tata ta bin cu su auto di Packard, un Packard e tabata. E auto e tin ku bai fe un banda te otro yega na e seru. Awor meimei tin un plas di awa asina grandi. E auto ta drei tur rond, links, rechts. Anto mi tata hopi laga stuurwiel bai no. E no por hasi nada. Anto e auto mes ta drei, ta bai asina aki. Si nos por sali ta bon. Nos ta sali nos ta bai faru. Pero dia ku nos no por sali, ta na pia hal'é, e auto ta keda dos tres dia para den saliña te ora ku e awa baha. Anto e ora ta bin defunto Monswang ta bin festad bi nos ranke ku su pikòp bieu afó. Tabata leuk. Ana Maria i Romulo, mama i tata, kon nan a konosé otro? Esei ta un kos ku bo sa te awe mi no sa. Mi no sa paso mi mama a muri yòn i mi no tabata mi tabatin sinku aña mi ke sa. Anto e tempu ei hende grandi no ta bisa bo nada, nan ta bisa un kos bisa bo mucha ku lodo. Ke men no por no tin un kombersashon, un splikashon, no tin nada. Manera ami kasi mi no konosé mi mama mes, e ta un par di kos ku mi ta kòrda pasobra bo ta chikitu no, i e tempu ei ora bo ta chikitu bo ta un ta manera awor aki bo ta no tin nada, no tin nada. Anto e ariba potret so mi ta mira ku nos tabata na Faro, chikitu, pero for de rest. Eerlijk gezegd, mi no sa kon a konosé. Su tata tabata kuidadó di Faro? Sigur no, e tabata, el a traha te, el a traha te diesnuebe sesenta i tres. E tabata e último vuurtorenwachter. Anto ei riba tur nos famia sa bin. Ta mi ta, nunca sei si mi ta kòrda basha hopi, fiesta. Tur weekend fiesta, henter mi famia, e e e di di Colai, Anchi, tur e hendenan ki tur ta bini, e Tantanina di parti di Odor, un fiesta grandi tene. Ta kuenta di hende ta bin un weekend keda drumi pafó riba baranka. E preta ora bo ta pafó anochi, Esei ta un kos ku mi mira nunka mas. E shelu, e streanan ta asina bunita. Bo ta mira tur strea ta twinkle, ta kos. Awor aki mi ta kere dor di tur e lus ku tin mundialmente, energia, bo no ta mira un dònde strea mas. Pero por mi asina bunita, pero anochi bo ta tende krakataka-krakataka-krakataka-krakataka. Ora bo wak pafó, sòldatchi asina grandi, nan ta kana anto e chanchan ta dal ariba e baranka taka-taka-taka-taka-taka-taka-taka. Masha leuk. Tin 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 historianan di kiko tabata e trabou ku Romulo tata tabata hasi i por ta ku Romulo ta kere ku ta kòrda kiko tabata wòrdu hasi? E gebou tabata partí den dos pida. Parti pariba ta di mi tata, esei ta e vuurtorenwachter, anto parti pabou ta e hulpvuurtorenwachter. Anto nan ta los op, los otro op, om en om. Pasobra no tin bus, no tin auto, nada. E te, e, e tempo e lugar tabata un desert. Bo cabrito, carné, eh, porco, masha hopi tabatin. Coneu, pisca na cantidad. Kreeft, mi Dios. Mi ta corda ora cu mi famia grandi bini playa asina, tur e ta drumi pa, pasobra e tempo ta bols nan ta bebe. Eh, Atardi, banda di seis or, bo ta mira un gang ta bai na na kaminda ta Arasha awor aki, nan ta bai na na einan. Anto nan ta gewoon pone dos taka di palu den santu pegá ku e oriya, anto un tubu ku un tairu chikitu den dje. Nan ta pega e tairu na kandela, asina ku sa bira poko skuritu, Bon por imaginá esei bo no algu heel bunita. Yen di kref ta kana bini ariba e e e e licht, ariba e lus. Nan ta djis tap den ongeveer asina hunde kos ta, djis tap den awa, anto kref, no ku loko, kref, monstru. Anto e pikata ku ya kaba ariba e e e strand, mi famia ta tin dos bleki di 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 farolin bashí, di di keronsin bashí ku faro ta traha kuné, pasobra e tempu tabata di koriente, ta ku keronsin ta traha. Ya e awa tabata herbe kaba, nan ta pone anto anto e doló ta ora bo tin ku e kohe un krefteria aden. Nan ta grita hombre, anto e kusai tabata hurt mi hopi, e tabata fastioso. Pero e. Kreft i piská tabatin na kantidat. Anto mi ta kòrda e tempu tambe hopi hende ta bin di nòrt, piskadónan, na pia pasobra no tin outo. Nan ta bin na pia anto keda durmi un wikènt serka nos howon pafó, riba baranka, pasobra e tempu riba baranka bo durmi pafó. I nan ta bin ku nan mochila anto nan ta piska hopi, koi hopi piská, despues bole kana bai nòrt atrobe. Pasobra e tempu ei fe Altobista. Kaminda e misa di Alto Bista ta ei, seis kilometer doorsnede di dje no tabatin ningun kas, no tabatin ningun kas na na nort. Saliña serka e mati druifnan ku tin den i tur ta kaminda di santu ful bai te na misi te na misi nort. E outo mester pasa banda di rama di kuihi ku kosta bai asina pasobra no tabatin un kaminda. E faro tabata guia hopi barco cu tabata bin e temponan ey cu textil, cu cuminda. Sí, e ta asina cu e e barco cu cu door di e barco California cu a kibra tras di faro a sali for Inglatera e tabata op weg pa bay Colombia. Pasobra despues maña sa mas onderzoek lugar na Colombia nan tabata deal hopi pasobra einan lugar e fruta nan ta na Hulanda monta e fruta nan ei monta e kosnan ei of na Europa anto lugar nan ta bai djakinan. Fe Caribe nan sali nan bai te te anto Inglatera tawata manda barco e nan haya sa tambe tawata hopi interesante tur nan ta deal cu e e e e mercadeonan anto e barco tawata pa bai cu carga te nan y el a sali fe Corsou fe Santa Ana. E ta bin, e ta bin. Mi tin henter kos, ma despues mi a te hasta ongeveer kon e barko ta si eruit. Mi tene na kas, hopi great. E aña e e kapitan, pasobra nos a bai diep ku mi yu hòmber, nos a haya e na Inglatera, nos a bai den e fabrika di dje kiko tabata ta. Anto bo ta henter e storia leuk, kada ora pa ora, anto parse ku e kapitan a hasi un fout. El a bereken muchu serka di kost ongeveer 30 meter. I e bou ta yen di baranka grandi bo no ta mira. Anto einan e fout tabata ku el a dal kontra un dje barankanan kibra i sink tur hende bula na tera. Solamente un hende so a muri, un hende a hoga. Anto e tur e merkansianan a bin playa. I e tempu ei ta ku kanoa ku boto den un sali fe fe playa pa un roncho bin einan pasobra no tabatin kaminda pa bo yega. Anto djenan nan a transportá djenan Aruba siña konosé mas paña, muebels, ke kosnan ei. Tabatin un nogoshi chikito einan i hopi hende den playa a komersiantenan a biba dje kos ei. E e konstrukshon di faro mes na Westpunt e tin un historia masha bunita mes. E ta traha Segun mi einan nan ta yama Hudishibana. Hudishibana, si. Hudishibana e ta 25 metro haltu e ser ei, anto e ta asina fe dia e barko ki a sink a kumsa brum brum, tur e kapitan dje barkonan van no tin lus, anochi ora ta ta skur bo ta bo ta kibra bo barko i e tras hopi barko a kibra. Pasobra tempu nos ta usa muyai trasnan bo ta mira yen di kos bieu, bo sa, bo ta keda wow, esaki si nan sa di dje, weet je. Anto e e ora pasobra e tempu ei tur kos ta landsdienst, ta Kòrsou tabata manda e tempu ei, nos tur tabata pega di Kòrsou. Anto e djeinan nan a a a a manda e. Bin check unda ta bon lugar pa traha un faro. Anto e riba nan a bin spot e lugar ei. Anto e riba nan a kunsa na diesnuebe diestres nan a kunsa pa diesnuebe diestres pa diesnuebe diesinku nan a kunsa traha e faro i e ta e faro ta 30 meter haltu. Anto shete i mei e kabes na haltu ta, ke men su haltura ta 37 metro i mei. Anto e tempu no tabatin no tabatin koriente atòl. I ta ku lanterna nos ta biba. Anto e faro tabata drai un manera masha ingenieus, masha masha kos tremendo te awe, te awe. Nan ta yama e, nos yama e holoshi di faro. Anto esei nos tene awor aki ainda, nan tene. Nos a sal biento, so mas yena bente na dom. Nos a saki. E holoshi di faro ta asina ku e ta traha 12 ora. Mi tata ta pega lus atari seis or, pag'é seis or di mainta. Anto in between e ora ei, ki bo ta hasi? Nos komo mucha. Esun ka wak far anto, meimei dje tin un pilar, un zuil di palu, hol, grenenhout nan ta. P'esei ta awe nunka na daña. Anto tin un kuerda, tin un, laat mi bisa den e zuil ku bo ta mira tin un peso mas o menos di un meter, un meter binti, ongeveer dertig centimeter doorsnede, masha pisá, un hero e ta. Anto Esei nos trabou komo mucha, nos tin ku ariba den e kabes na haltu ya, e tin un kuerda, bo ta draia, draia, tin un un waya stal ta bai te abou di di 30 meter e ta, anto bo tin ku hal'é te ariba, bo ta hal'é te ariba, despues bo ta plòk e, pasobra ora bo yega den e kabes di faro na haltu, tin dos kos, asina bo yega den e kabes, Bo ta yega den platform kaminda ku tin e tanke di farolin, dos tanke di farolin tini, anto ariba tin un otro trapo ta bai na haltu, anto ariba e lus ta. Anto djabou Nos trabou tabata pa pomp airu dje tanki, e pomp airu i yena e tanki ku farolin. Anto na haltu, dus e airu ku e farolin e ta e ta bira un gas, e ta bira un gas, anto esei ta bai di un tubu na haltu, anto einan mi tata ta ta tin un un mantel, e hendenan ku konosé mantel antes, e lusnan ku ta pòmp masha hopi klaridat, esei tabatin un grandi asina, e sistema e ta traha na ta djis pòmp e, anto ariba mi tata ta peka kandela laga e keintu ratu e ta pff e ta koi i. Esei ta lokual ku tabata lusa riba lamá? Si. E ta dura hopi largu? E ta dura fe seis or di mainta fe seis or djatardi. De sorry, seis or di atardi pa seis or di mainta, pasobra esei ta e holoshi no, pasobra e kuerda ta keda bien abou, anto durante ta bin ta yen tant wiel, anto e ta pone draai, tur ta draai draai i e faro ta dei rond ku spesial kada faro tin su lus no, tin su laat mi bisa un parti skur un parti kla, un parti skur anto tantu sekondo Anto djaruba tambe tene tantu milisekondo open, tantu milisekondo habrí, será, habrí, será. E nan a bisa, ah, esei ta faro djaruba. Esei tur kapitan sa dje kos ei, tur parti mundu. So tin un mapa spesial pa esei. Anto, dus e ora e e e faro ta e ta keda drei, e lus ta keda drei te ora ku bo bai mainta bèk promé ku e kos bai den bòm, e kadena pasobra 30 meter ta. I asina e tabata drai i e ta manda stral, kuatro stral di 30 kilometer, te na lago bo ta mira el. I i i i e barkunan ku ta bini Aruba, nan ta mira gewoon e kos, e e lus ta dal den e wolkennan, pasobra e mundu ta rondó, dus si bo ta akinan bo no ta mira na haltu, pero e e wolkennan na haltu, ei den e lus ta dal taks, taks, anto nan ta kontenta, oh nos yegando Aruba. Interesante. Si nos por bai bek un rato, mi por a comprende cu tin un buki cu a wordo skibi cu yama Historia di Faro. Mi tin e buki kinan. E inspiracion di e buki aki pa of di skibi e buki aki Historia di Faro. Si por a pone un rato pa. Ta asina cu na Kibrahacha Mi a traha dus aki dos luna mi ta hasi bintisinko aña trahando kina pa nos grandinan. Anto tabatin un señora Rosan ku tabata duna lès aki di pintamentu i mi tabata pinta tambe. Mi a interesá durante ku mi ta duna e mastik mi ta bin duna e lès òf mi ta haya lès di e señora. Anto mi mester a pinta faro. I mi a pinta un faro, mi tene na kas. Pero durante ku mi ta pinta faro, mi ta konta hende storia kon mi tabata fia e kabritunan di di Buchi Juan Figaroa su arma descansa. Anto pasobra un kos si, nos tata a bisa nos, nunka kohe un kabritu ku ta marká na horea. Dus esun ku no ta marká no tin doño. Anto nos ta fia nan. Pero anyhow, m'a leef hopi, hopi mee den e kos ei, hopi great. I dor di esei m'a konta yen yen verhalen, tur e storia dje kon nan ta koi kref, kon nan ta koi piská. E señor di koe, pero Ron, pake bo a skibi un buki? Mi di, buki? Bo kabes ta bon, mi di un skritor anto. No, djis koe nan por nan trae otro. Mi ok. M'a skibi, skibi, skibi. I el a bira un buki. Skibi, skibi, skibi i el a bira un buki. I tabata, i un kos tambe, mi tabata masha hopi interesá den naturalesa, den mondi i den storia. M'a lesa masha hopi, anto dor di esei pasobra un vrag mi tabatin semper. Aruba ta un tempu mi tabata studia na Hulanda, mi tabata para na Italia den un vakansi ku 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 e e e muchanan ku ta bai skol, un grupo nos tabata. Anto mi ta wak direkshon pa pa sùit, pa Aruba dus, fe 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 Riva del Garda. Anto mi ta bisa koncho, wak kon wak siña mi ta na Aruba awor aki, ta ròm mi ta bebe boi palu, e bo sa anto wak kinan, wak un bida koncho hende a mester sali, bo sa sali pa bini. Anto tur esnan tabata e motivacion y tur m'a pone e ora e e e bueno in ieder geval el a bira un buki. Pero fuera di buki ei tin mas buki mas, di lokual nos ta kombersá despues tambe riba dje. Sí, sí. Pero Rómulo no ta solamente un persona ku a nase den e pueblo di nòrt, a nase di Faro, ku un historia impreshonante ku mi ta kere ku sigur hopi ta esnan ku lo kier sa mas di dje i nos tambe pa tur nos televidentenan den temporada aki ta bunita pa nos konosé di bèrdat nos hendenan. Den nos siguiente edishon di Konosé un poko di nos historia ku señor Rómulo Fingal, nos ta bai kombersá mas ariba Rómulo mes komo un persona ku a studia den eksterior, ku a bin bèk traha na Aruba, pero no a laga esaki solamente asina, sino Rómulo tambe ta bailadó, karnavalista, pintadó, mi por a skucha, i asina tin hopi mas historia. Nos ta bai keda pendiente p'esei.